P'unchay kachun llapallaykichiswan. Panaykuna, turaykuna, kunan noqa ñawpaq runakunaq willakuyninta mana kawsayninchik chinkananpaq, qheswa siminchis wiñayman kawsananpaq, munay willakuykunata ñawpaq runakunaq kawsayninta kunan allinta noqanchis tiyananchispaq. Noqa kunan huk cuentota willaymusaykis kinsa qella waynakunamanta. Huk p'unchaysi kasqa rikimantan kamachin kinsantin wawanta tiray wawaykuna chakrata llank'aramuychis, papata tarpuramuychis. Riki na waynakunaqa kusisqa arí mantay nuqakuna ruwaramusaqku kinsantiyku. Riki paykunaqa phawaylla llapan quqawata papata aparikuspa lampankunata pikunkunata q'ipirikuspa phawaylla carrerapiraq tiranku riki. Llaqta chayanku riki naman chakramanqa. Chakrapitaqmi paykuna ma imatapas ruwankuchu. Puqllaspa ch'isiyapunku, papankuta wathiakunku, riki huk hermanonkunata kamachin tiyan qan waykunata payaramuy wathia wathiakunansipaq. Riki huk iskaynin hermanonkunataqmi chaypi nata huk wathiata ruwanku riki. Chay wakin papawan wathiata ruwaspataqmi mikhuykunku riki. Wakinta saruyunku, hukch'upunku, wakin papakunataqmi wark'aspa tukurapunku. Mana imapas kanchu. Aqnata ruwaspa ch'isiyanku riki kinsantin wayqintinkuna qella qella wayqintinkuna mana imata ruwaspa. Riki hasta tardeyapushanña wakin runakunata qhawaspa hasta wakin runakuna na wasinkumanña kutiyapushanku riki. Pay paykuna kinsantinku kinsantinku riki puqllaspa ya tardeña chayqa kutiyapunku wasinman riki mantankun chayanku mantan tapun na allinta llank'aramunki allintan wayk'uramuyku riki kusisqa nakunaqa qella waynakunaqa riki mantanman haykunku mikhuq. Chayqa mantan kusisqa riki payqa mana yachanchu chay kusisqa mantanqa allinpuni waway llank'aramunki tarpuramunki chakrata chaqa nispa riki. Ya entonces huk tiempo pasan riki hasta hallmay hallmay patapiña riki chakrakuna.